Naimbag nga alo tayo manang kaaruba kat nadanon manan ti may kadua paset ti programa tayo. Tintay pa nang ibasa iti surat ti may isa manan nakaruba tayo ang naggapu iti Alicia Isabela. Ngam sakbay iti dayta, intay man pa'y pagyamanan dagiti sponsors tayo para iti dayta apaset ti programa tayo. Madaydaya wa kagawad Marlon Tutaan, sanggo ni ang bayan member iti gobyerno lokal iti Ili Anamon Isabela. Kantay ninong ko, barangay kagawad Federico Doming Pagaling iti Bugalyon proper Ramon Isabela. Agyaman kami kada kayo apu, ngarod karuba, 2 pisos manan ting kami padawat, iti makapugto iti paulo na income na panunot iti daytoy nga istorya at baring laeng no daytoyon ti batang nyo ang mga bak isong iteksyon tinagan niyo address kentay pugtuyo apaman na maamiris yo tinapinta sa pauno na daytoy kat iti official text line tayo 0926-76-20944 kat kung natay nagsurat Dear Manong June. Adik kami nga bumariyo adumdumngag dito programa yo manong. Kaya milauna dagiti sonata. Dagiti makapaisa mapanagpatpatang yo kina John Mark kantay paggaakyo ang nakasarsarang sang. Kurang iti may sa Domingo nga saan da kayo makadua. Bayat ti aldaw ng income panagin inana. Gapu iti dayta na aluko iti riknak nga mangilanad mat iti naglabasak baring no makaitid mat ti basit nga adal kadagiti padak adumdumngag dito ya programa. Ilimang nakngaro iti tinagan nga rona iti Alicia Isabela ket rugyak malong iti istoryak iti ubingak paay. Nagasat kami nga inanak taltallo kamlaeng kan adda mabalin dagiti dadakkel mi. Lagip ko unay da kami ti kaunaan nga da TV na dito'y baryo mi. Adu ti karuba nga makibuybuya kada kami. Di baterya pa'y laang ti TV kat kaslasin yan dito'y balay. Mapuno ti ubing iti salas mi sa bali pa'y dagiti adday ti bentana nga sumersiri. Da kami pa'y ti kauna-unaan nga da stereo quadrasonic na idi nga di plaka. Nga 18 ti bateryana anapintas ti tumak na iso nga nakaubing akon dagiti sonata Ilocano tanahilig dagiti tadakkel ko. Malagip ko pa'y unay ado ti umut-utang kadagiti tadakkel ko agisalsal da ti daga intun kon agpanayon da kat intun agtanoy bagi min ti dagada. Manong haan nga panaglastog ngem tapno maarapa apyulaeng ti adda pa nagbiag ti familia mi idi. Ket nabaknang kami kanu makapaapal dayta ti sasa o dagiti kalugaran mi. Nalabit agpaysuno sa nikwa ti pagtutungtungan. Ngam siyak ti umapapal kadagiti padak nga ubing taawam mo ginawa nga mariknak nga ipaay dagiti dadakkel mi. Taltallo kami ngagpayso nga makanayon ti riri. Uray sangwanan panganan. Adalatang adda agreklamo tapos basit tinabagi na asida. Takasano, nagluto ti adobo ni nanay ko. Igarapon na mat, sana inutan nga ipasida kata kami. Ibalaot na nga itad kalpasan ti manungal daw a puro tarong. Weno puro utong. Iso nga numadano nan ti sasangbay ni adobo. Ay kat pag-aapa amin. Masansan pa'y nga ilibas dagiti kakabsat ko nga si daan no awan dagiti dadakkel ko. Haan laeng nga dayta. Dagiti padak nga ubing makaayayam da inggana kaya da. Ngam da kami para pastor tinuang, para bilag ti irik, para balay, kan para sagad ti paraangan. Isu nga tay kunkunada nga nabaanan kami, haang ko na rin na. Tauray ijay pagbasaan, na ipaidam kada kami nga kakabsat ti ginawa. Tanoan niya dati pa daming ubing isulaang mat alikaman nga dakada kami uri amok nga mabaling kumamot nga pribado pagbasaan mi wenno haang kami kumamot magmagna asong break ti eskwela. Manong 3rd year high school ak idi kanayon nga awan dagiti naganak ko tatila adda ili nga papapananda nga paggatangan tinuang kadabaka. Iti kabalay mi idi kakasamak milaeng kandagiti kabalay mi wenno para balay mi. May sa arabii
Kalpasan mi ang nagdangag ti drama ti radyo, magsiturong kamin kadagiti bukod mi asilad. Awit ko magtigasera nga agturing ti silad ko, kat nadanong ko ni Manong Lito. May isa kadagiti kasamak mi. Imbilindag kano, dagiti dadakkel ko kang kuana. Iso nga, ingana sa anak makaturog, bantayan nak. Binaybayak nga rud nga da iso na ititugaw asidig tarwangan, aging gana nakaturog. Manong narewat pa'y iti nakariingak. Awanan ni Manong Lito iti silid. Ngam awa mo napasamak kanyak. Natali kaklatta at manong atawan mo tan nga agigyan kada kami. Kat simang pangarudan dagiti naganak ko. Kat aga po ak iti eskwela, didak napasungadan. Iso nga nangag ko ti panagong unget dagiti naganak ko kini Manong Lito. Kunada, nagkapoy kan Lito. Inikanda ka lang arudan ito gundaway, di mpay lay naramid ti rumbang. Simong ba man ni Manong Lito kag kunana. Jack maiturod manang kunana. Manong iti ababaapan na rita. Gapu ta makita dagiti dadakkel ko nga nagaga ni Manong Lito nga agtalon. Nadisnudo kan adaan muna may panggap ti nasayat nga panang taripato ti daga impaasawa dak. Kesa kanu makasarakak iti marigrigat nga di na amog talon. Dito ila kanu lalaki nga nagagat ti asawa da kanyak tapno adda masakbaya. Tatungpal nga rod amin na plano dagiti naganag ko. Inya asawa dak. Ka manula a Domingo nakisina kami ti balay. Ngam 5 a bulan di nagpainasagid ni Manong Lito. Sangka sa una agawa at kanu ti agpasa. No masurusurok ka nung ayatan isuna, sa kaminto agkaita. Ngarud, gaputawan ti amok ti biyag, no di agsagad, kan agbilag ti hirik, bagi na ti aglaba ka nagluto. Isakduan nakpay ti digos ko, kat kinunat ti bagbagit. Kasla akla prinsesa, ti panangilalana. Aginggat nakariingak may isang aldaw, na sursurukon nga ipatag isuna. Nagdisnudo akon nga agubra ti balay, agiragpin ti ubra, kabayatan tinak panagadal. Nakagradwarak nga rod ti kolehyo Manong nga isunan tinang paadal kanyak. Duwa mo tan ti bunga ti ayan-ayat mi. Adamot tan bukod afang familya dahil ti kakabsat ko ngam kinurang ti gasat da ta agpadada nga tila at dalatan ti nasasawa da. Tay simmarono kanyak. Nakabirok ti babae nga adda asawa na. Tay buridik ni mat. Na nga daw ti babae iti beer house kat imbalay na. May isang aldaw Manong adda ariwawa nga nang kigtot kada kami. Dinisgrasya da ni tatang ko. Binagsulda gapo iti riri ti padano magkandaga. Napanti manong ektarya adagami tapno laeng maipaagas kan maisalbar ti biag na ngem dagsanggasat Manong tasaan nga nabailan dagiti doktor nga isalba ti biag na. Di tamotten anang rugi nga nagsaksakit ni nanang ko, iso nga napanmanan ti manong ektarya ti daga, ngam saan mi nagawidan ti isa sa rununa kini nanang ko. Manong si mamansayag pailaang ni nanay mi, nang rugin ti riri dagiti kakabsat ko. Pagaapaan da ti abuloy kantong. Pagapaan danti magastos kasta unay ti sangsangit ko ta saan damod ta nagpaanawa. Maala kong ti agbain ta nagbasit pa yan ti makipagladingit ta makitkita da dagiti madi at igdignay dagiti naudi kanya. Aglalo alimidam ti panagkakabsa mi iti naitabo na ni nanay. Awanin ti agpaabak. Ultimo tugaw ang nabati dagiti dadakkel ko pagsisinaggaysaan dan. Tila na nagsangsangwan mi Manong, barangay, mayor, agrarian, tapno laang makontento dagiti kakabsat ko, ti mapan kanyada abingay. Kunapayon nila kay ko, dagitang haanyo ang nagbanugan nga ing kayo pag-apaan, agin inot tumulaang mapukaw. Pimod no Manong, adakad ta nga salda patay, salda panayon, salda lako, aging gana awanan ti sanikwa dagiti kakabsat ko. Ate pan nakabagbagi mi, gaputan taripato nila kay ko, saan na nakisayan. Kat nakumpleto na pa yan, ti makmakin na apang talon. Manong, dayto iti estado mi nga agdama. Da kami ti kamang dagiti inaudi kanyak, nukat nuwa na puko dagiti sanikwada. Sa kakmat na rin na ti panagpakumbabada.
Itatataawanan taltalon da, tatan nga tumultulong da kinilakay, ituurian niya nga obra. Amudan kag pagpakaasi, no kasta nga pirmi nga gringod da. Bumulod ti bagas, pangpaagas ti anak da, kanda dumapay. Kamaudyanan na, ore kasta tinapasamak kadakwada, sinursuruan nak nila kay ko nga ipateg mi ida. Ngahan mi akitaan, dagiti nalidom ang naglabas na dikat, ipangruna mi ti darakan pa nagkakabsa mi. Kan lipatin mi ti apal ti maysa ken maysa. Kat tulungan mi latay da, kat tulungan mi latay da, ingga na adda. Tagtulid tumanon ti dalig ti biag, nga baka dumteng tumot ti panawan, nga maadaan da kat maawan ang kamimat. Kasta nga rudan manong kadagyaman ak ti gundaway, apan ang basam ti nobela iti biag ko, agraman ti pamilya. More power to your program and God bless to both of you, kini John Mark. To'y karubayo, Rona, iti Alicia Isabel. Ading Rona, umuna iti amin, pagyamanam mi, ti ingka panangibura iti istorya ti biyag mo, nga podno apakapidutan ti adal, podno ti kabsat ket kabsat latao, renyat mapaspasama, awan ti sabaling at sisinnaranay, no di da kayo malaeng, aglalo no, awanan dagiti naganak yo. At dapat ko maibagak ng baka maibalikas kumutan ti paulo na tinpanunod kong istorya miso nga karuba i-text yun ti pagtuyo tabarang no da kayon ti makaawat iti 200 peso cash or load equivalent para iti ay ayam tayo itata. Manan, pagyaman namin nga road, ti sponsors tayo para iti dayo ti apasat. Madaydayaw kagawad Marlon Totaan, sanggunang bayan member iti Ramon Isabela, ken barangay kagawad Federico Doming Pagaling iti Bugalyon proper Ramon Isabela. Kat ading, dayo iti sagot mi asunada para ken ka. Siyot dita ulong inal daw makumikum nagkairwa mamon. Nagpintas pagtaeng ang tumangat kaniyang di ka pa'y agbalaw. Tunggal makwentang tinaganan siya, di ka grupbab na agyaman. Busanan aniat makunam dunyat aramid mo isut maganap mo taisut imbay mo taisut imbay mo adutin akurapan no taraon awan pay maganap mo taisut imbay mo isut imbay mo.
aruba, dahil tangatan ti pirmi nga makapirdi, iti diskarte ti panagbiag, no dimteng ni, dahil tati magpagtatayan rugrugin, no dimteng ni, apal, ngaro, da isu, iti paulo nga income na panunot, kat nasuro nga 400 sa, ti pimuk to, nga may salang apo, iti umuna, kung kunakon. Iti amin na salisal, no sino ti muna, iso ti mga bak. Iso nga, we would like to say congratulations kini ading Novi Castillejos, for iti Vogalyon Norte, Ramon Isabela, for bagging two. Nagpartak, madamang basbasaan pa lang kat nag-answer Ay, ayahan ko ngamin nakita tagbasbasa ak nga road. Nagpartak siya. Nagpartak. Siguro ko nanggag natay apal ka in text na nga dagosan. Nga rodhan la ang apo nga banag, ti mabalin nga paulo na, no di kat mabalimpay, dagiti adjectives, verbs, kung kuna na dita. Apo, English. Apal, kuna na nga rod. Kat, awamot apo iti DJ nga online tatay ado mo ti simong bat DJ Hans kung kuna na dapat nang ibaga nga kay DJ kung kuna na nga apo nalaing mo dahitoy technician tayo at damo gayam iti directory na ditoy iti numbers iti DJ iti sweet radio iso nga ay ka palpak mintis nga kung kunada at damo ti numero dito nga pagkita ami no iso iti ka na tao na no. Ulitin ta nagisim mong bat mintis apo mintis launay akat gaputa ato ti sponsors tayo akat agpapugtutan tumanan damdama basit iso nga agalubtak kayo ka aruba dito ken ita ni Johnny David ti Ramon Isabela kat pimog to sa nikwa ko na namatay apukok apo Okay, Johnny, good afternoon ita San Sebastian kat kita ni Dolores banbantayam ni ading mo Johnny ka ba? ni Janica Dolores Lapitan David Seriales Incorporated Nakita na di kalamar niya agsangi mo agsangi ni Johnny ka sino ka di mo tiubing hang agsangit na makita tatarupam Ako nagkaroon ngimiti ko niray-aray ako ka may mata kasdela kantata di pampaturog na ko naman ay uwang nga ro di nakita na sa Ilocano nakaturog pang chat-chat nga obing gasom da. Okay, ulitin mi apo ti agyaman kadigati sponsors tayo. Ayan apo nagmayaman ta oray no independent tato nga DJ ka. DJ kung naman artist, independent artist ta kat adumatlatta iti maayayo kada kwada kas ko maiti suot ko nga bado apo akas makita yo mo dagita nga accent amoy la tadeta nagapo apo dito DJ. Hello Hawaii kinikabsat ka. Malagay ko dahil tanga bado. Paborito atoy kasi naglamiis. Agida do mga Hawaiian nga badok ko apay nga nasa limo out mouth. Atoy ka nalamiis. Ayan. Kaya aircon na nga jelikod dahil ta. Aircon na din. Iso nga ron. Insaksak ko tatay bago nga nagtugaw dito. In charge mo niya. Dagiti ka online. Tatala nakita nga naka-online ni Manang Marieta Romano Labo. Tatayan ko nakita tinagan isong ko nakablaawan. Online iso na tata. Dumdum nga giti mix LR. Okay nga rod. Bumasakan. Kadigiti pang blao balong. Bago ta kumanta. Okay. Tamanan. Blissful Sunday, Idol June and JM. Adakmat akas pagayam yo. Ruges kumantay may sa akan tayo. Kas makita mga idaton ko kadagitay na pusaksak. Kailangan adakan na pintas ti boses dang agkabsat. Dita anaw Rojas Isabela. Anak ko na pa. The Miss Rain ken Regeline Makay ko na na. Makay, a vocalisti HRV Band, dita Kulababo, Burgos Isabela. Ito'y taga-subaybayo dito ay Toronto, Ontario, Canada. Kada Domingo, unahan na nga talaga, specific Kada Domingo, dito ay Toronto, Ontario, Canada, ni Ara Nitura. At Nitura. Rogers.com. Salamat. Tito po na di salamat. Ako na sa ilapayag. Salamat. Kita launin nga pagkaak ko balong. Iti yapang da subsubay bayan. Kung garaw, dapay nga ta. Makapasorot ko na yung pagkaak ko. May sa dekon uni. May at, apay. May sa dekon. Duwaya.
Better. Duwa, aya. Apaw. Feeling ko lang ang gamit na may sa akin. Ni Manang Virginia Domingo Pisio, hello ko na namanan. Kat sabi ko maapo, napintas si Apit tayo dita. Baknor ko na na. Baknor, Ay, Bagnos ko na na Manang Virginia. Hello. Nintis. Hello, kanong kakabsaan na dita. Ko na namat. Naimbag nga daw yung ading June and Balong kan amin. Nagdengag kada kayo dita Sweet Radio. Naudi ak ita ko na naman ng Marieta isungor di ba? Tatay manang naudi ka itata. So mambot ka, ta may kadwa pa lang nga pasat iti programa tayo. Naimbag nga daw yung DJ June. Pura kita unay. And DJ John Mark. Yeah. Kablawak man amin nga kakabagyan mi, Lakaden and Tadena family. Dito Kirino. Request ko man tay Nalawa Kanal. Dedication coming from Jing Tadena. And Apo, Nalawa Kanal. Magandang buhay kay FDD. Pa-request ng Eye in the Sky by Alan Parsons. Project Glory of Love. That song is for my better half, Miss Cristel Valencia Salcedo, and to my birthday boy, brother Jepoy. Jepoy, happy birthday, Balong. Lahat kayo sa kanya sa Australia. Ayan, hello. Ay, baka ni Kuya Ian, dahito ay. Oy, so, dahito, ni kumpare nga iyan nga Thanks mahilig. FDD, I love you. Po, we love you too. Thank you very much Kabagis LTS for sending us iti Hong Kong noawan da itay pirmam DJ travel order po Alright. Apo hang kami nakatayab dagita unay apo titang-tanga din mi kada kayo. Manong June, kinading Mac, patugtog yaman ajay dong wen, ngay sagot ko kinilakay ko, nga ni Mario kay nagijay duwang anak ko ni Beth, atoy Manong, thanks DJ. Hello Beth, thank you very much Adi. Good PM po, pagrit naman po kami dito sa bahay, nakatatapos na po kumain at happy birthday po sa pinsang... Kung may tumatawag. Okay. Pinsan ko na si Ate Siasya. Siya na po at di ako nakarating. Well, kahit na pinsan, mahal pa rin kita. I love you and enjoy your birthday. It's me, Jace of Echage. At play na rin po yung May Tumatawag ulit. Yung song na Never Say Goodbye. Thanks po and Never say Bon Jovi. Never say goodbye. You and me and my old friend, hold me on, will never end. Say goodbye. Okay, isardeng mamanen ti agbasa iti messages apo ta adamanen iti nalukneng ti panagpuspuso na nga tawag. Kablawak man manong ti happy birthday ni Mafel de la Cruz. Marifel de la Cruz, nakakaiso ng kapisit puso ni former Vice Mayor John de la Cruz, iti Ramon Isabela, kablaw nagapukin ni De La Cruz family, iti Oscaris. Kuno na, ti De La Cruz family, iti Oscaris. Okay, Madam Marifel, sapay kumata. Sinanayon, dahita is-isem mo amang mapapintas king katinalda. Kapoy ti dahita, kablaawan na kamat. Iti happy birthday, manipo ti 4-day kaduwaw, kan iti buo pamilya, iti gobyerno lokal, iti Ramon Isabela. Kita umanla. Mapalinag sa katumarayan. Okay, para? Tanod. Kuya, patugtugan niyo man tayo utang. Kablawak mandain ang kantatang ko nga madamag dingdingag. Kada kayo, thanks. And dadaman tamon tawag. Kuya, it's me, Melvin. Melvin, kapag datoy? Ay, kung ano si ka, kuya. Naimbaga malam, 4 decade duo. Kablaawak ti panagkasangay ni Jeray Mosquito ti Turod Sur, Cordon Isabela, kenda kiti Sweet 60s Senior Citizen. Cordon Isabela. Aga po kani? Alfredo Mosquito. Uy, nga road, kantaan tayo request ni Kapsat nga HRV Band. Maliwliwa iti HRV Band. May isa kani kiti sponsor tada ita. Nga road, iti sunata nga para katakayuken, para kani kiti amin nga agin inayat, agpinpinatag nga agasawa nga nakadanon and tinasursurok pa ingem do atawan ti panagkaduada. Dahito nga road, iti may isa nga sonata nga maka-inspire iti kaya panagpinpinatag, panagin inanos kan panagsakripisyo ti may sakin may sa. Apo nakaduak manan. Natay ka ba yun? Nagbayang nga isala ako dahil country song. Karigiti stakeholders yan. Hindi para kanya yung mata ito. Kas makita bayat di panagdenata kas makita at doon naglablabasan ka. Hello, Kapsat Cafe. Kas makita Thank you.
kas makita nakapimpintas kalata kas makita agmauyong apay raking ka kas makita ni patay lagman magsina di ka ipapanan ti puno nga kaya kas makita aglabas man ti ito akawen awan iti dwa-dwa aliyawan da kenastaan ti balay gitadwa dumteng tu away librot istoryata tapno maamuanda ti uno nga ayan Nagmayat na kita mga boses. Wala na di Kaizan Arellano. Oh, ni Sir Tony Villegas joined. Yes. Kuyang Tony Villegas, thank you very much for watching us and see you on December. Oh, Bob. Nagpapog. Nagpapog. Yeah. Dumteng tu amay libro't istoryata tapno maamuanda ti puno nga ayan taliyawen data tapno maamuanda